oh guarda qua è fesso la prima volta oh buongiorno mamma che paura ma cicciolini che senti babbombata non mandiamo sto film a tua mammuzza così ti vedi dopo ci dici guarda che voglio tornare a casa io è vero solo montiamo questo film oh mamma che paura è vero